Xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Maa'ani taqenaq sa' choxa, ka'ajwi' li kikub'e chaq sa' choxa, a' li K'ajolb'ej. Ut kama' naq laj Moisés kixtaqsi li k'anti' sa' li chaqich'och', jo'kan ajwi' tento taataqsiiq li K'ajolb'ej, re naq chixjunil li taapaab'anq re wanq xyu'am chi junelik. Xb'aan naq li Yos k'ajo' naq kixra li ruuchich'och', kixk'e chaq li Ralal jun chirib'il re naq chixjunil li taapaab'anq re ink'a' taasachq, wanq b'an xyu'am chi junelik. Xb'aan naq li Yos ink'a' kixtaqla chaq li Ralal sa' ruuchich'och' chi raqok aatin sa' xb'een li ruuchich'och', re b'an naq chikole'q li ruuchich'och' sa' xk'ab'a' a'an. Raatin li Qaawa'.